Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum kepada teman-teman yang menonton video ini. Tajuk video pada hari ini adalah doa pinang raja pengasih bertahap 3. Apakah sebenarnya amalan ini dan bagaimanakah ia dilakukan? Sila lihat video ini selanjutnya. Bacaan amalan ini berbunyi begini. Bismillahirrahmanirrahim. Hai pinang sepiak muri, tanaman Maharaja Dewana. Naik cahaya mukaku berseri-seri. Si pandang mukaku, terbuka hati yang berahi kepada aku. Si pandang dadaku, terbuka kasih sayang si itu kepada aku. Pandang kanan, terbuka kasihan belas si itu kepada aku. Pandang kiri, terbuka kubul hati dendam rindu si itu kepada aku. Jika si tiada kasih sayang cinta berahi kepada aku, nerakalah hatinya kepada aku. Sah si dia pengajaran guruku, si dialah menjadi padaku. Dengan berkat doa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Begitulah bunyi bacaannya doa pinang raja itu tadi ya teman-teman. Jika dilihat pada bacaannya, nampaknya ia merupakan sebuah jampi Melayu. Jampi adalah sebuah ucapan, kata-kata, bacaan-bacaan atau kalimat-kalimat berkias yang terkandung sesuatu hajat, permintaan, doa, harapan tinggi, keinginan mendalam, rintihan suara hati atau rayuan jiwa di dalamnya. Ditujukan kepada Allah. Ia selalu disampaikan melalui gaya bahasa yang dinamakan puisi Melayu lama, sama ada berupa pantun, syair, gurindam, sloka, teromba, peribahasa berangkap, talibun, nazam, ghazal, kasidah, dikir, bejanzi, endoi, rejang, dabus, pembilangan adat, terasul, marhaban, bait atau lain-lain. Disebabkan itu, bacaan-bacaan jampi biasanya mempunyai makna atau maksud tersirat di balik kata-kata yang tersurat tadi. Jampi juga adalah doa ya teman-teman, namun disampaikan dengan cara yang berbeza, yaitu cara yang sesuai dengan kebiasaan, budaya, dan cara hidup nenek moyang kita zaman dahulu. Coba kita lihat apakah sebenarnya yang dimaksudkan dengan doa itu. Doa itu berasal dari bahasa Arab da'a yang bermaksud seruan, panggilan, rayuan, atau permintaan, yakni dari segi etimologi atau asal-usul istilah. Sedangkan dari segi terminologi, yakni istilah bahasa dan batas penggunaannya, ia dibahagikan kepada dua sudut. Satu sudut syarak atau syariat atau zahir, dan dua sudut tasawuf atau hakikat atau batin. Satu sudut syarak. Doa adalah permintaan atau permohonan dengan ketulusan hati kepada Allah agar mendapat kebaikan atau rahmatnya. Dua sudut tasawuf terbagi pula 3 jenisnya. Satu awam atau umum. Orang awam menganggap doa adalah alat untuk mengabulkan permintaan dengan Allah sebagai pengijabahnya. Dua khawas atau khusus. Mereka ini mengerti bahwa doa itu adalah suatu jalan ibadah. Mereka berdoa untuk beribadah agar menjadi dekat kepadanya. 3 hawasul khawas atau istimewa. Mereka ini lebih mengerti dari yang lain, menganggap doa adalah pengabdian, kemesraan dan keramahan dengan Tuhannya, yakni Allah, ingin mencintai dan dicintai. Mereka sering berdoa dengan menyebut Ya Rabbi, atau wahai Tuhanku, atau wahai Allah, atau wahai Allahku. Hati mereka bergetar ketika berdoa. Jampi pula adalah sebuah ucapan, kata-kata, bacaan-bacaan atau kalimat-kalimat berkias yang terkandung sesuatu hajat, permintaan, doa, harapan tinggi, keinginan mendalam. Rintihan suara hati atau rayuan jiwa di dalamnya ditujukan kepada Allah. Selalu disampaikan dengan gaya bahasa yang dinamakan puisi Melayu lama, karena itu ia berkias. Jadi jampi itu juga adalah satu bentuk doa ya teman-teman, termasuk amalan di atas. Coba kita lihat bacaan yang dinamakan doa pinang raja tadi. Bacaan ini dimulakan dengan bismillah dan diakhiri oleh 2 kalimah syahadah. Memulakan sesuatu bacaan dengan menyebut nama Allah dan mengakhirinya dengan melafazkan kalimah-kalimah syahadah menandakan bacaan tersebut bertujuan mentauhidkan Allah. Mengakui keesaan Allah bahwa Allah itu satu, tiada duanya.
Sebuah ucapan, kata-kata, bacaan-bacaan atau kalimat-kalimat yang disampaikan itu hanya bertujuan mentauhidkan Allah, tiada Tuhan selain Dia. Di dalam setiap bacaan sama ada hajat, permintaan, doa, harapan tinggi, keinginan mendalam, rintihan suara hati atau rayuan jiwa pembacanya. Hanyalah ditujukan kepada Allah, Tuhan yang satu, bukan yang lain. Itulah tujuan bacaan ini dimulai dengan bismillah dan diakhiri oleh 2 kalimat syahadah tadi, yaitu untuk mentauhidkan Allah. Pada perenggan pertama bacaan ini disebutkan, Hai Pinang Sempiak Muri, tanaman Maharaja Dewana. Itu adalah ucapan-ucapan yang berkias ya teman-teman. Pinang merujuk kepada buah pinang, sepiak bermaksud sepotong, sehiris, sebahagian atau satu belahan. Muri pula maksudnya murni, baik atau berkualiti. Pinang sepiak muri maksudnya sepotong atau sehiris buah pinang terbaik kualitinya yang telah menjadi pilihan untuk dijadikan ramuan. Pinang selalu berkaitan dengan sirih bagi masyarakat Melayu. Amalan memakan sirih pinang merupakan satu tradisi orang-orang Melayu dahulu kala. Amalan ini mempunyai falsafah yang tersendiri dan meresap ke dalam budaya orang-orang Melayu. Sama ada secara simbolik, perubatan dan rawatan spiritual atau makanan. Gabungan ramuan sirih, pinang, kapur, gambir dan lain-lain secara simboliknya menjelaskan setiap ciri yang perlu ada sebagai orang Melayu. Sekapur sirih yang dicantumkan menjadi satu menggambarkan corak kehidupan masyarakat Melayu yang mementingkan adat dan nilai dalam bermasyarakat. Terdapat 5 ramuan yang sering melengkapkan sesebuah simpulan dari selai daun sirih sebelum dimakan. 5 ramuan itu menjadi simbolik pegangan orang-orang Melayu kepada rukun Islam yang 5. Di samping itu, setiap satunya ramuan tadi mempunyai kiasan, perumpamaan, atau maksud yang ingin disampaikan. Ia adalah seperti berikut. 1. Kapur. Melambangkan hati yang putih, bersih, dan tulus. Walaupun begitu, sekiranya berlaku provokasi, ia akan berubah menjadi agresif. Sifat ini dapat dilihat daripada asal kapur, hasil pemprosesan cengkerang lokan, kerang, atau batu kapur yang berwarna putih bersih. Tetapi boleh memberi tindak balas yang melecurkan dalam keadaan tertentu. 2. Pinang. Sifat pokok pinang yang tinggi, lurus, lebat setandan dan mempunyai buah yang putih hempulunya jika dibelah, menggambarkan keturunan orang yang baik budi pekerti dan tinggi derajatnya. 3. Gambir. Sari gambir yang didapati daripada pemprosesan daun gambir yang kekuning-kuningan dan pahit melambangkan kecekalan hati dalam melalui cabaran dan dugaan. 4. Tembakau. Daun tembakau yang pahit dan memabukkan boleh berubah sifatnya menjadi boleh dimakan dan tahan lama disimpan apabila dihiris halus. Ini melambangkan sifat tabah hati dan sedia berkorban dalam segala hal. 5. Cengkeh. Cengkeh yang berbau wangi dan pedas rasanya menggambarkan sifat romantis dan cekal hati. Ramuan-ramuan tadi akan diletakkan di atas lembar sirih lalu dilipat dan disimpulkan menjadi satu. Sirih itu sendiri berbentuk hati, hati itu berbentuk bujur sirih. Gabungan kesemuanya menjadi satu, disematkan ke dalam hati dan semoga menjadi ingatan buat anak cucu di kemudian hari. Pinang sepiak muri, sepotong atau sehiris buah pinang terbaik kualitinya yang telah menjadi pilihan untuk dijadikan ramuan. Maksudnya ramuan sirih pinang yang penuh simbolik tadi ya teman-teman. Itu adalah satu pilihan cara melakukan amalan pengasihan ini oleh orang-orang tua kita dahulu kala, yaitu melalui sirih pinang tadi. Saya akan menjelaskan lanjut tentangnya pada subtajuk cara mengamalkannya nanti ya teman-teman. Amalan doa pinang raja ini bertahap 3 tingkatnya dan 3 juga kaedahnya. Harus dijelaskan lebih mendalam untuk difahami. Pada baris kedua perenggan pertama ini disebutkan tanaman Maharaja Dewana. Tanaman itu merujuk kepada buah pinang tadi yang merupakan ramuan di dalam simpulan sirih. Maharaja Dewana merujuk kepada sejarah Minangkabau. Baginda adalah raja yang memerintah Swarna Bumi Pagaruyung, yakni timur, barat, dan selatan Sumatera.
Buat kali keduanya pada tahun 1525 hingga 1539 Masehi. Baginda mendapat gelaran Daulat Tuanku Maharaja Sakti yang diwarisi daripada moyangnya, yaitu Daulat yang dipertuan Raja Nan Sakti I yang merupakan ayahanda kandung Putri Panjang Rambut II yang kemudian mewarisi tahta kerajaan sebagai Daulat yang dipertuan Putri Raja Alam Minangkabau. Maharaja Dewana mempunyai dua orang istri, yaitu Dewi Rangguwani dan Putri Ratna Kumala. Putri Ratna Kumala adalah adinda kepada Sultan Aceh yang berkuasa di bahagian utara Sumatera ketika itu. Maharaja Dewana menjadi leka karena cintanya terhadap Putri Ratna Kumala sehingga sanggup menghadap Sultan Aceh untuk meminang si putri. Keadaan itu menyebabkan Dewi Rangguwani dan Putri Ratna Bulan, yakni putri mereka, meninggalkan istana ke kota Anau. Kerana cintanya, Baginda menjadi leka dan sanggup menghabiskan harta kerajaan seluruhnya untuk meraihkan perkahwinannya. Tidak hanya setakat itu, Baginda turut berhutang daripada Baitul Mal Kesultanan Aceh dengan banyaknya. Lanjutan itu terjadilah pengabaian terhadap kerajaan Swarna Bumi Pagaruyung yang membawa pengunduran Baginda pada tahun 1539 Masehi. Setelah turun tahta, Baginda menjenguk semua keluarganya di kota Anau dan setelah itu berangkat meninggalkan segala kemegahan dunia serta keluarga yang ada untuk pergi bertapa atau berkhalwat ke pagar Dewang Tanah Kahyangan. Dari situlah kisahnya tidak terdengar lagi. Dengan tersebutnya nama Maharaja Dewana di dalam bacaan ini terdapat makna tersirat di sebaliknya, yaitu berkaitan dengan riwayatnya, kisah kegemilangannya, perjuangannya, cintanya yang mendalam sehingga melekakan, pengunduran dirinya sehinggalah penyesalan. Akhirnya Baginda menerima takdirnya, memohon kemaafan daripada setiap keluarga dan pergi bertapa ke pagar Dewang meninggalkan segala urusan duniawi. Dengan harapan agar kisah yang tersirat di balik sebuah nama itu dapat menjadi pedoman dan panduan bagi sesiapa sahaja yang melayari dunia percintaan. Itulah sebabnya ya teman-teman, nama seseorang raja disebutkan di dalam bacaan ini agar menjadi pedoman. Itu bukanlah nama jin, syaitan, makhluk halus, hantu, bunian, khadam atau lain-lain ya teman-teman. Jauh sekali untuk mensyirikkan Allah, yakni meminta selain daripada Allah. Itu hanyalah sebuah nama untuk dijadikan ingatan muda-mudi kerana ada kisah pedoman di sebaliknya. Kita lihat pula bacaan-bacaan yang ada pada perenggan kedua, ketiga, keempat dan kelima yang berbunyi, naik cahaya mukaku berseri-seri, si pandang mukaku terbuka hati yang berahi kepada aku, si pandang dadaku terbuka kasih sayang si itu kepada aku. Pandang kanan terbuka kasihan belasi itu kepada aku. Pandang kiri terbuka kebul hati dendam rindu si itu kepada aku. Jika si tiada kasih sayang cinta berahi kepada aku, derhakalah hatinya kepada aku. Pada perenggan pertama tadi terdapat dua baris bacaan yang dinamakan pembayang, sesebuah bacaan jampi. Sedangkan pembayang itu banyak jenisnya. Pada bacaan itu ia telah menjadi sampiran. Untuk memudahkan pemahaman, kita boleh ertikan sebagai selingan. Di dalam bacaan itu, yakni pada perenggan pertama, tertulis sampiran atau selingan yang mempunyai maksud berkias di sebaliknya. Terkandung pedoman di sebalik kisah seorang raja, yakni Maharaja Dewana tadi. Pada perenggan kedua ini tertulis, naik cahaya mukaku berseri-seri. Ini juga adalah pembayang, namun telah menjadi pendahulu niat. Pendahulu niat adalah niat asal, tujuan dasar atau hajat utama yang terdapat di dalam sesebuah jampi. Ia juga berkias ya teman-teman, namun kiasannya atau maksud di baliknya lebih mudah difahami. Pada perenggan ketiga, keempat dan kelima bacaan ini terdapat isi sebenar sesebuah bacaan jampi. Ia dinamakan maksud. Ia merupakan isi atau kandungan sebenar sesebuah bacaan jampi. Ia disampaikan dengan cara yang lebih jelas dan lebih panjang, namun masih berkias.
Bacaan-bacaan yang ada pada perenggan ketiga, keempat, dan kelima ini walaupun masih berkias, namun kiasannya atau maksud di baliknya juga lebih mudah difahami. Jadi saya tidak menghuraikan itu. Pada perenggan keenam bacaan ini disebutkan, sah sidia pengajaran guruku, sidialah menjadi padaku. Ini pula dinamakan penutup rasa ya teman-teman. Ia adalah kata-kata akhir penutup kepada maksud yang telah disampaikan sama ada hajat, harapan, atau keinginan si pembacanya. Rasa berkaitan dengan hati. Hanya hati yang dapat merasa dengan mendalam sesuatu yang kita inginkan, kita hajatkan. Sidia yang dimaksudkan di dalam perenggan ke-6 ini, yakni pada baris pertama dan keduanya, adalah merujuk kepada keseluruhan bacaan jampi tadi, yaitu doa Pinang Raja ini. Keseluruhan doa atau jampi ini dimulai dengan bismillah, yakni awalan, dan diakhiri oleh 2 kalimat syahadah, yakni akhiran. Menyusul itu terdapat sampiran, yakni pembayang, lalu menyusul pendahulu niat, yakni pembayang, lalu menyusul maksud, yakni isi sesebuah bacaan jampi. Seterusnya menyusul pula penutup rasa sebelum diakhiri oleh akhiran, yakni 2 kalimat syahadah. Dilihat secara menyeluruh, ia ditujukan kepada Tuhan yang satu, yakni Allah, bukan yang lain. Ringkasnya, bacaan jampi ini merupakan satu bentuk doa yang ditujukan kepada Allah bertujuan mentauhidkan Allah tadi, bukan yang lain. Tiada unsur-unsur kesyirikan yang menduakan Allah di sini, kecuali bagi orang-orang yang tidak memahaminya. Cara mengamalkan doa Pinang Raja. Doa Pinang Raja ini merupakan sebuah ilmu pengasih yang bertahap 3. Bertahap 3 maknanya amalan ini bertahap-tahap, bertingkat-tingkat, atau ada 3 level penguasaannya. 3 tahap penguasaan doa Pinang Raja ini adalah seperti berikut. 1 tahap lahir, 2 tahap kubul, dan 3 tahap jauhar. 1 tahap lahir. Lahir merujuk pada zahir, nampak, nyata, terlihat atau tercapai oleh panca indera manusia yang 5. Ilmu pengasih, yakni doa Pinang Raja yang berada pada tahap ini adalah sebuah amalan yang tercapai oleh panca indera manusia. Terlihat, nampak, nyata atau berupa zahir. Ia lebih cenderung ke arah zahir, sama ada cara amalannya, kaedah penyampaiannya, kesan, malah hasil yang terlihatkan. Cara amalan biasa doa Pinang Raja pada zaman dahulu adalah melalui simpulan sirih pinang yang diberikan yakni secara jelas atau tersembunyi kepada seseorang untuk dijadikan santapan. Kerana pada zaman dahulu amalan memakan sirih pinang merupakan satu kebiasaan masyarakat Melayu. Di situ kita dapat melihat cara yang zahir telah dilakukan sebagai cara amalannya. Namun sirih pinang bukanlah satu-satunya cara ya teman-teman. Banyak lagi cara-cara lain yang juga termasuk dalam lingkungan cara zahir ini. Contohnya melalui makanan, minuman, pemberian bunga, hadiah atau lain-lain, melalui sentuhan tangan, sentuhan tubuh atau seumpamanya. Maknanya apa jua cara asalkan ia sesuatu yang baik melalui sesuatu yang berbentuk zahir, nampak atau tercapai oleh panca indera manusia. Boleh saja doa Pinang Raja ini dibacakan dan dihembuskan pada segumpal kertas dan dibalingkan mengenai tubuh si dia. Ia juga memadai untuk tahap ini. Itu juga tindakan berbentuk zahir yang serupa. Kaedah penyampaian berkaitan juga dengan cara amalan yang saya jelaskan di atas tadi. Pada tahap ini ia juga berbentuk zahir. Contohnya dengan membacakan doa Pinang Raja ini dan dihembuskan pada sirih pinang, pada makanan, pada minuman, pada hadiah, bunga-bungaan yang ingin diberikan pada si dia, bacaan pada telapak tangan, pada tubuh kita, pada segumpal kertas tadi atau seumpamanya. Setelah itu haruslah sampai kepada si dia yang kita tergila-gilakan itu. Kasihan, janganlah sampai gila bayang, mabuk cinta, kesamaran seorang diri ya teman-teman. Bertepuk sebelah tangan tidak akan berbunyi. Harus kedua-dua tangan turut bertepuk, barulah ada bunyinya. Usahakan itu dan ini adalah satu caranya tadi. Jangan lupa sampaikan ya teman-teman, jika sirih pinang haruslah disantapnya, jika makanan haruslah dimakannya.
Jika minuman haruslah si dia meminumnya, jika bunga-bungaan haruslah dihidunya, jika hadiah haruslah si dia menerimanya. Jika pada telapak tangan haruslah menyentuhnya, jika pada bahu haruslah menyenggolnya, jika pada segumpal kertas harus mengenai tubuhnya. Dalam menyampaikannya tadi haruslah berpada-pada ya teman-teman, jangan terang-terangan, apalagi jika ibu bapa atau keluarganya ada bersama. Berpada-padalah, jangan gelisah, jangan mengada-ngada, jangan gelojoh, bersabar selalu. Carilah masa yang sesuai, barulah melakukannya, slow and steady, tenang tapi pasti. Apa yang harus dilakukan pada tahap lahir ini ada beberapa perkara, yaitu 1. Hafal dan ketahui makna. Sila hafal dahulu bacaan doa Pinang Raja ini dan ketahui makna tersirat di baliknya agar tidak tersilap tafsir. Semua perkara penting telah saya jelaskan sebelum ini, rujuk semula ya teman-teman. Menulis di kertas bacaan-bacaannya dan terus mengamalkan tidaklah memadai kerana akan menjadikan kita resah gelisah, tergopoh-gapah dan teragak-agak. Tidak baik begitu ya teman-teman, haruslah tenang tapi pasti, berpada-padalah ya. 2. Hati-hati dan sesuaikan dengan keadaan. Pada tahap lahir, amalan pengasihan ini bersifat zahir, ia sesuatu yang cenderung nampak, nyata, jelas dan tercapai oleh 5 panca indera manusia. Dari sudut cara amalannya, kaedah penyampaiannya, kesan atau hasil yang terlihatkan. Jadi itu haruslah berhati-hati dan sesuaikan dengan keadaan ya teman-teman. Sesuatu amalan tidak harus ditunjuk-tunjukkan atau dinampakkan dengan ketara, harus terlindung dan tersembunyi. Bayangkan jika teman-teman membacakan jampi dan meniupkan pada secawan minuman lalu diberikan pada si dia tanpa berselindung, di depan ayahnya yang garang dan di halayak ramai pula. Tentu ia tidak sesuai, si dia sendiri pun belum kenal pun siapa kita, tiba-tiba saja begitu. Jangan dibuat ya teman-teman, lihat keadaan ya. 3. Niat lillahi ta'ala untuk kebaikan. Pengasihan atau mahabbah itu adalah luas pengertiannya dan tidak sempit maknanya ya teman-teman. Meliputi perbuatan anggota tubuh badan yang zahir, tindakan berpandukan akal yang rasional, melibatkan zikir dan kepekaan hati, malah boleh menyentuh kalbu, atau terikat oleh roh, yakni semangat kedua-duanya. Walau apapun ia harus disertai niat yang murni lillahi ta'ala untuk kebaikan. Bukannya berniat jahat, bersuka-suka, membalas dendam, menghukum atau membalas. Niat jahat membawa kejahatan, yakni kebatilan juga akhirnya. Beramal dengan niat begitu tidak akan bertahan lama, ia tidak menjadi berkat, tiada rahmatnya. Maknanya sesuatu ilmu itu boleh dibawa ke arah kebaikan, yakni hak, atau keburukan, yakni batil, terpulang pada orang itu sendiri. Bukan ilmu pengetahuan yang harus disalahkan, namun manusia itu sendiri yang mempunyai hati yang berubah-ubah. 4. Amal, menyusul ilmu. Amal harus menyusul sesuatu ilmu pengetahuan yang berguna. Hanya setelah mengamalkan sesuatu ilmu pengetahuan itu, barulah akan nampak hasilnya. Ilmu pengetahuan itu selalu berada dalam lingkungan akal sahaja, sedangkan akal itu adalah sisi zahir manusia yang sifatnya terbatas. Maksud saya yakni secara umumnya zahir manusia itu adalah jasad dan akal, sedangkan batin manusia itu adalah hati dan roh. Zahir itu sifatnya terbatas, sedangkan batin itu sifatnya tidak terbatas. Ilmu pula sifatnya hidup ya teman-teman, bukanlah mati. Maknanya ilmu itu boleh berkembang menjadi matang dan melahirkan ilmu-ilmu yang lain pula. Semakin berilmu, semakinlah merasai banyak kekurangan. Semakin mengetahui, semakinlah seseorang itu merasakan tidak mengetahui. Dari itu, dia terus mencari dan mencari. Itulah maksudnya ilmu itu bersifat hidup ya teman-teman, tidaklah mati. Perasaan atau rasa itu dialami oleh ahli amal, orang-orang yang mengamalkan ilmu pengetahuannya. Mereka terus eksplor, bereksperimen dan mencari-cari jawaban dan pembuktian. Dengan mencari, mereka akan menemui lebih lagi. Mereka akan menemui rahasia-rahasia lain yang tersembunyi di sebalik ilmu pengetahuan mereka yang sedia ada. Berkat mereka mengamalkannya tadi.
Begitu jugalah ilmu pengasih yang saya kongsikan ini ya teman-teman, ia juga bersifat hidup. Boleh menjadi maju, matang, dan berkembang. Ilmu-ilmu yang lain akan terlahir, lanjutan dari ilmu yang sedia ada ini. Ini yakni Dua Pinang Raja adalah sesuatu ilmu pengetahuan yang saya sampaikan. Sedangkan ia tetap diterima daripada seseorang lain, yakni orang-orang tua yang terdahulu. Jika diamalkan dan kita menjadi mahir tentangnya, tiadalah mustahil akan lahir ilmu-ilmu yang lain pula. Lanjutan daripada ilmu pengetahuan yang asal begini, silalah menjelajah ya teman-teman. 5. Yakin terhadap ilmu. Harus yakin terhadap sesuatu ilmu pengetahuan, barulah ia dapat berkembang dan menjadi hidup. Yakin itu tadi selalu dibahagikan kepada 3 jenisnya, yaitu 1. Ilmu yakin, 2. Ainul yakin, dan 3. Hakul yakin. Ilmu yakin itu adalah rasa yakin yang berasal dari akal seseorang manusia. Di dalam akal terkandung sesuatu ilmu pengetahuan yang sedia ada sebelum sesuatu ilmu pengetahuan yang baru itu diterima daripada gurunya atau orang lain. Sebahagian orang merasa bahwa dirinya lebih mengetahui daripada orang lain, walaupun daripada gurunya sendiri. Inilah yang dinamakan hijab akal atau hijab ilmu ya teman-teman. Dia menilai sesuatu ilmu yang baru berdasarkan akalnya yang terbatas itu. Jika tidak diterima oleh akalnya, maka dia menolaknya. Hijab maksudnya halangan. Batas pengetahuan dan penerimaan akalnya akan menghalang hatinya daripada menerima ilmu pengetahuan yang disampaikan oleh orang lain. Disinilah perlunya adab dalam berguru. Ainul yakin pula adalah rasa yakin yang berasal dari pembuktian yang dia saksikan melalui panca inderanya. Jika sesuatu ilmu itu terlihat olehnya, terdengar, terhidu, tersentuh, dan seumpamanya oleh panca inderanya yang zahir, dia akan menerimanya. Bagi mereka itulah pembuktian. Hijab ini dipanggil hijab deria ya teman-teman. Deria atau panca indera itu masih berada pada tubuh badan manusia yang zahir. Zahir tadi termasuk jasad dan akal, jadi panca indera berkaitan dengan jasad manusia. Hakul yakin adalah rasa yakin sepenuh hati, percaya dengan penuh yakin seluruh hatinya. Hakul yakin jika diterjemahkan terus bermakna yakin yang hak, yang sejati, yang benar atau yang sebenar, true and real. Yakin ini datang kerana apa yang mereka alami merupakan pengalaman mereka berkaitan sesuatu ilmu pengetahuan tadi. Ia adalah pembuktian yang datang dari diri mereka sendiri. Pengalaman itu adalah guru yang terbaik. Mereka ini bersifat rendah diri, bersopan, dan sangat beradab. Mereka menerima sesuatu ilmu pengetahuan yang baru dengan hati yang terbuka karena pengalaman lalu yang mereka pernah rasai. Mereka ini selalu percaya bahwa ilmu itu sangatlah luas, semakin berilmu, semakin merasa tidak berilmu. Jadi haruslah yakin dalam beramal ya teman-teman. Tanpa yakin sesuatu ilmu pengetahuan yang kita terima akan menjadi sia-sia. 2. Tahap kubul. Kubul itu merujuk kepada hati seseorang manusia. Hati itu dapat merasa malah lebih daripada panca indera yang lain. Ilmu pengasih yakni Dua Pinang Raja yang berada pada tahap ini adalah amalan yang telah tercapai atau terasa pada hatinya. Hati adalah permulaan pada batin manusia. Pada tahap ini sentuhan hati telah berlaku pada kedua-duanya, yakni si dia dan kekasihnya. Jika ia terjadi, hati mereka akan bergetar jika berselisih, terlihat, terpandang, bersua atau teringat pada si dia. Dalam diam-diam mereka menyimpan sesuatu perasaan terhadap diri masing-masing. Kedua hati mereka telah bersentuhan, itulah sentuhan hati tadi. Tiada lagi bertepuk sebelah tangan ya teman-teman. Pada tahap ini semua yang berlaku pada tahap lahir sebelumnya masih terjadi, namun bertambah memberi kesan. Menjadi semakin dalam, menjadi lebih halus. Hanya mereka saja yang boleh merasanya kerana hati-hati mereka telah pun bersentuhan. Apa yang harus dilakukan pada tahap kubul ini masih lagi sama seperti tahap lahir sebelumnya ya teman-teman, tetap berlanjutan. Perkara-perkara yang sama seperti hafalan dan mengetahui makna, waspada dan kesesuaian keadaan, niat yang baik, amal menyusul ilmu,
dan yakin terhadap ilmu masih lagi ditekankan dan tetap dilanjutkan. Karena beranjaknya tahap penguasaan terhadap ilmu pengasih, yakni doa pinang raja ini, beberapa perkara turut menyusul. 1. Cara penyampaian yang lebih halus. Hati itu adalah permulaan kepada batin seseorang manusia. Berbeza dari zahir, batin itu lebih halus dan tersembunyi. Hati juga begitu. Hati dapat merasa, itulah kelebihannya berbanding panca indera yang lain. Apa yang dirasa itu boleh saja bersumberkan sesuatu yang nyata maupun yang tersembunyi. Pada tahap kubul ini, hati mula tersentuh masing-masing. Pada kedua-duanya, hati saling bersentuhan. Keperluan yang dilakukan pada tahap sebelumnya masih diteruskan, namun harus dilanjutkan dengan cara yang lebih halus. Kita harus menyapa hati seseorang yang kita anggap sebagai kekasih dengan cara yang halus, barulah sentuhan hati boleh terjadi. Pada tahap ini cara penyampaian menjadi berbeza, namun tidak meninggalkan cara sebelumnya secara mendadak. Bacakanlah doa pinang raja itu sebanyak 1 kali atau 3 kali dan sampaikanlah kepada si dia melalui cahaya jasad, cahaya wajah, isyarat mata, capaian deria-deria yang halus, hembusan nafas atau panggilan hati. Saya jelaskan seperti di bawah setiap satunya. 1. Cahaya jasad. Suatu ingin keluar rumah, suatu ingin menemuinya, berselisih jalan atau merancang untuk terserempak dengannya, bacakan jampi tadi 1 kali atau 3 kali. Sambil membayangkan di pikiran kita wujudnya satu cahaya terang di sekeliling tubuh kita. Cahaya pada tubuh badan yang kita bayangkan atau makrifatkan itulah cahaya jasad yang dimaksudkan. Teman-teman boleh saja memberi isyarat dengan menyapu tangan ke tubuh badan atau meniupkan nafas ke tubuh badan sambil membayangkannya. Ikut kesesuaian keadaannya teman-teman. Cahaya itu nantilah yang akan dilihat olehnya, seterusnya akan memberikan kesan pada hatinya. Dengan itu sentuhan hati boleh terjadi dengan izin Allah. 2. Cahaya wajah. Sewaktu mandi pagi atau petang atau bila-bila masa sebelum keluar rumah, cucilah muka kita. Bacakan jampi tadi 1 kali atau 3 kali sambil bayangkan wajah kita menjadi berseri-seri. Atau sewaktu memasang bedak atau make-up, bacakan jampi itu dan bayangkan serupa. Atau sewaktu melihat cermin, bacakan jampi tadi 1 kali atau 3 kali sambil bayangkan atau makrifatkan bahwa wajah kita menjadi bercahaya dan berseri-seri. Hembuskan pada wajah kita di cermin itu ya teman-teman. Atau semasa kita sedang bersiap untuk keluar rumah, bacakan 1 kali dan hembuskan di wajah. Atau bacakan jampi tadi sambil menadah tangan, hembuskan di telapak tangan dan sapukan ke wajah kita. Niatkan agar wajah kita menjadi bercahaya atau berseri-seri selepas itu. Itulah maksudnya cahaya wajah tadi, cahaya untuk memikat hati si dia dengan izinnya. 3. Isyarat mata. Mata boleh sahaja dijadikan penghubung di antara dua hati, karena dari matalah akan turun ke hati. Timbullah sesuatu rasa kemudiannya di antara kedua-duanya. Cara begini sesuai dilakukan sekiranya sesuatu pertemuan tidak dirancang. Menjadi lebih sesuai lagi jika kedua-duanya telah menjangka pertemuan akan berlaku. Sesuaikan dengan keadaan ya teman-teman. Bacakan 1 kali atau 3 kali bacaan tadi dan hembuskan pada mata kita. Atau bacakan dengan menadah tangan dan hembuskan pada hujung kedua-dua jari kita. Usaplah pada kelopak-kelopak mata kita selepas itu. Niatkan di dalam hati agar mata ini akan bersinar terang, memukau dan menarik pandangan si dia nantinya. Maka dari mata turunlah ke hati, hatinya akan tersentuh dengan izinnya. Itulah maksudnya isyarat mata. 4. Capaian deria-deria yang halus. Maksudnya adalah menyentuh hati si dia melalui deria-deria dengan cara atau laluan yang halus. Wangi-wangian, bunyi-bunyian, sesuatu piasan yang terlihat pada mata atau seumpamanya adalah contoh. Sebelum bertemu dengannya, bacakan jampi tadi 1 kali atau 3 kali dan hembuskan pada wangian yang bakal kita gunakan. Dengan harapan, hajat atau niat sekiranya si dia menghidunya, maka akan terasa di hatinya.
Begitu juga jika kita menggunakan perhiasan, cincin umpamanya. Bacakan padanya 1 kali atau 3 kali dan hembuskan pada cincin itu. Jadikan cincin atau perhiasan itu sebagai laluan yang boleh menyampaikan ke dalam hatinya hajat yang kita inginkan dengan izin Allah. Sesuatu yang baik yang tercapai oleh deria-derianya boleh saja kita jadikan laluan untuk sampai ke hatinya. Itulah maksudnya capaian deria-deria yang halus tadi. Adapun wangi-wangian, bunyi-bunyian atau tarikan-tarikan pada matanya itu tadi bukanlah bermaksud mensyirikkan Allah ya teman-teman. Hanya Allah yang berkuasa ke atas setiap sesuatu, hanya dengan izinnya jua. Seperti kita makan menjadi kenyang, kita minum hilangnya dahaga, semua itu hanyalah asbab, sedang penentunya cumalah Allah. 5. Hembusan nafas. Cara ini paling biasa dilakukan untuk menyampaikan sesebuah ilmu pengasih, yakni mahabbah, dengan hajat agar si dia hatinya menerima kita. Bacakan jampi tadi 1 kali atau 3 kali dan hembuskan pada angin dengan niat agar sampai hajat kita itu tadi. Serahkan kepada Allah sebagai pengijabahnya selepas itu. Atau boleh saja bayangkan wajahnya dan hembuskan pada wajahnya yang kita bayangkan itu, agar terbuka hatinya kepada kita. Sesuaikanlah dengan keadaan ya teman-teman. Boleh juga jika kita melihatnya dari jauh, kita segera membacakan di dalam hati sambil meniupkan dari kejauhan ke arahnya. Mudah-mudahan hajat suci kita diperkenankan Allah. 6. Panggilan hati. Melalui cara ini kita memanggil-manggil namanya di dalam hati. Bacakan jampi tadi 1 atau 3 kali, selepas itu panggilkan namanya di dalam hati. Boleh saja dibunyikan dengan lembut jika sesuai dengan keadaan. Cara ini sesuai jika kita selalu teringat-ingatkan dia, menjadi tiba-tiba terbayang atau kerinduan. Insya Allah dengan izinnya hatinya akan tersentuh. 2. Hati menjadi lembut dan rapuh. Pada tahap lahir di awal tadi, tumpuan diberikan pada permulaan proses percintaan. Tahap lahir ini adalah masa lahirnya sebuah perasaan cinta, bibit-bibit yang mula memutik. Perkara-perkara yang kita lakukan berlegar pada peringkat pengenalan, kenal mengenal. Ia adalah urusan memikat pasangan kita ya teman-teman. Pada tahap kubul ini pula tumpuan diberikan pada hati pasangan kita. Ia melibatkan perasaannya, rasa di hatinya yang harus terjaga. Pada peringkat tahap kubul ini, sentuhan hati telah berlaku di antara keduanya. Saling kenal mengenal, mula tahu hati dan budinya, hati saling bersentuhan. Pada tahap inilah hati akan menjadi lembut dan rapuh. Jika terguris, ia akan terluka. Jika terhimpit, ia akan remuk. Jika terjatuh, ia akan berderai. Tahap kubul ini adalah peringkat yang paling kritikal. Perkara-perkara yang tidak diingini boleh terjadi. Kebanyakan hubungan cinta yang terputus di tengah jalan berada pada tingkat ini ya teman-teman. Jadi berwaspadalah. Jika niat kita mengenalinya tidaklah jujur, tidak suci dan ikhlas, hati si dia dapat merasanya. Tidak akan kekal hubungan itu nantinya. Sebaliknya, jika niat kita ikhlas, jujur dan suci, hati si dia juga dapat merasakannya. Terpulang dia nantinya yang akan menilai halangan-halangan yang bakal ditempuhi, barulah dia membuat kata putus. Sama ada disampaikan secara jelas atau hanya berdiam. Hanya hatinya yang tahu keputusan hatinya sendiri. Pada tahap ini kita harus selalu bertenang ya teman-teman. Jangan terburu-buru dan terbawa oleh emosi, itu bahaya. Segala tingkah laku, perbuatan atau kata-kata tidak harus membuat kecewa. Ibarat menarik selai rambut di dalam beras, rambut tidak putus, beras tidak terlerai. Anggaplah cinta itu umpama sebiji telur ya teman-teman. Jika digenggam terlalu kuat dan erat, ia akan pecah di tangan. Jika digenggam terlalu lemah dan longgar, ia akan jatuh dan pecah juga ke lantai. Jadi genggamlah cinta itu dengan kesederhanaan, tidak terlalu kuat dan tidak pula terlalu lemah. 3. Ingatan dan perasaan. Pada tahap ini, sentuhan hati kedua-duanya selalu berlegar pada ingatan dan perasaan yang dialami.
Ia adalah pembuktian bahwa hati-hati mereka telah pun saling bersentuhan, saling berbicara, saling berhubungan. Walaupun jauh di mata, namun dekat di hati. Hati-hati mereka boleh merasa. Mulalah saling teringat, saling merindu, saling memikir, saling mengharap. Hati dan akal mereka menjadi sangat peka pada tahap ini. Berwaspadalah ya teman-teman, kepercayaan dan keyakinan itu haruslah dijaga. Setia, jujur, dan ikhlas harus dijaga kesuciannya, jangan sampai dicurangi atau dikhianati. 3. Tahap jauhar. Jauhar jika diterjemahkan terus maksudnya batu permata yang bersinar. Jauhar pada amalan ini pula secara umumnya merujuk pada roh manusia. Berdasarkan kajian kitab-kitab terdahulu berkenaan amalan Melayu lama, roh itu terbagi kepada 9 jenisnya berdasarkan peranan dan fungsi masing-masing. 9 jenis roh manusia adalah seperti berikut. 1. Roh idofi, 2. Roh rabbani, 3. Roh rohani, 4. Roh nurani, 5. Roh kudus, 6. Roh rahmani, 7. Roh jasmani, 8. Roh nabati, dan 9 roh rewani. 1. Roh idofi. Roh idofi juga digelar jauhar awal suci. Ia adalah penguasa bagi roh-roh yang lain dan menentukan hidup atau matinya seseorang itu. Ia juga selalu dirujuk sebagai nyawa atau ada kalanya jiwa. Semasa manusia tidur, roh ini kekal berada di dalam jasad. Sementara 8 roh yang lainnya boleh saja meninggalkan jasad dan menjelajah. Ketika manusia tidur, fungsi jasad berkurang, susulan roh-roh itu beralih dari jasad tadi. Karena peralihan itu, jasad menjadi tidak berdaya karena fungsi dan peranan roh-roh tadi telah beralih. Seseorang ahli spiritual, ahli suluk, pertapa, pemeditasi, ahli roh, ahli zikir yang khusyuk dan seumpamanya, boleh saja mengesan keberadaan roh ini. Sifatnya persis orang itu sendiri, namun diseliputi cahaya putih yang sejuk. Sifat inilah yang membezakannya dengan roh-roh yang lain. 2. Roh rabbani. Roh ini bersifat tenteram, tenang, bening, dan tiada berkehendak apapun. Roh ini tiada memiliki hawa nafsu. Roh inilah yang dimanfaatkan oleh para pertapa, ahli suluk, ahli spiritual, pawang dan bidan, pendekar atau guru mursyid dalam beramal. Untuk mencapai ketenangan, penyatuan dengan alam, mencari segala rahasia atau kebenaran tentang Tuhannya. 3. Roh rohani. Roh ini memiliki 2 sisi kehendak yang berbeza. Suka atau tidak suka, baik atau buruk, hak atau batil, benar atau salah, pasti atau ragu, atau seumpamanya. Roh ini menentukan pilihan seseorang terhadap 4 nafsu-nafsi yang awal, yakni amarah, lawamah, mulhamah, dan mutmainah. Jika seseorang menguasai roh ini, akan hilang kehendaknya terhadap duniawi. Hidupnya dipenuhi dengan keilmuan dan kebenaran. Roh ini bersifat mengikut penglihatan, apa yang kita lihat atau pandang, disitulah ia berada. 4. Roh nurani. Roh ini bersifat terang benderang dan memancar. Roh ini menguasai 3 nafsu-nafsi akhir manusia, yakni radiyah, mardiyah, dan kamilah. Tanpa roh ini, hati akan menjadi gelap gulita dan pikiran akan celaru, sesat dalam diri sendiri. Karena adanya roh inilah manusia dapat merasakan sesuatu petunjuk yang datang, petanda dan ilham tentang rahmat menjadi terang hati dan pikirannya. Roh ini dipenuhi kebaikan, rahmat, dan reda Allah. Hati mereka menjadi tenteram, perilaku menjadi terpuji, air muka terlihat bercahaya, tiada banyak bicara, tiada ragu dalam keputusan, tidak mengeluh ditimpa musibah, tiada gelisah ditimpa susah. Bagi mereka, suka atau duka dipandang sama. 5. Roh kudus. Roh ini juga digelar roh suci, bersifat pengasih terhadap semua makhluk. Tidak teragak-agak, tiada segan silu dalam memberi pertolongan, berbuat kebajikan dan beramal kebaikan. Mahabbah, yakni kasih dan sayang adalah sifat roh ini. 6. Roh rahmani. Rahman maksudnya pemurah. Roh ini bersifat pemurah, suka memberi dan bersedekah, murah dengan senyuman, suka berbaik-baik.
Mereka ini dekat dengan masyarakat, kejiranan, dan selalu berjemaah ke arah kebaikan. Mereka ikhlas dalam memberi, tidak mengungkit, tidak meminta dibalas. Walaupun berseorangan, mereka masih mampu bersifat pemurah yang akan diikuti oleh orang-orang di sekelilingnya. 7. Ruh jasmani. Ruh ini mempengaruhi seluruh sistem peredaran darah dan urat saraf manusia. Dengan adanya ruh ini, manusia berasa sakit, letih, lesu, segar, panas, sejuk, selesa, rimas, atau lain-lain. Ruh ini juga memiliki nafsu amarah dan nafsu hewani. Kedua-dua nafsu inilah yang membuat kita marah, malas, menyukai hubungan badan, seks dan syahwat, rakus dan serakah, tamak, haluba, bakhil, pentingkan diri sendiri, ingin dimengerti sendiri, keakuan, dan seumpamanya. Memerangi dan menundukkan nafsu-nafsu ini adalah jihad bagi hambanya. Merekalah pejuang, yakni al-mujahid dalam sebahagian riwayat. Bagi orang-orang yang mendalami soal kebatinan hak, petapa, ahli suluk, ahli sufi, atau pendeta, mengatasi ruh ini dan menundukkan dua jenis nafsu tadi adalah perjuangan pertama mereka. Ia adalah rintangan awal bagi mereka sebelum meneruskan pencarian melalui jalan-jalan yang mereka pilih. 7. Ruh nabati. Ruh ini mengendalikan pertumbuhan zahir dan batin tubuh badan manusia sesuai dengan keperluan atau khasiat yang didapati. Perkembangan jasad, zahir, dan akal fikiran juga dikendalikan oleh ruh ini. Tanpa ruh ini, manusia tidak akan tumbuh membesar atau maju zahir tubuh badannya, akal fikirannya, keilmuan, atau kepekaan hatinya. 9. Ruh rewani. Ruh ini berhubung dengan fungsi otak manusia. Ia mengatur keadaan jaga atau tidur, sedar atau tidak sedar. Jika ruh ini meninggalkan jasad, orang itu akan tertidur atau hilang kesedarannya. Jika ruh ini kembali ke jasad, orang itu akan terbangun semula. Ruh ini menyertai mimpi. Mimpi itu adalah hasil kerja ruh rewani yang berhubung dengan otak manusia. Jika seseorang bermimpi, ruh rewanilah yang memasuki alam mimpi itu bersama orang itu sendiri, yakni ruh-ruh yang lain. Walaupun begitu, ruh ini masih dikuasai oleh ruh idofi, begitu juga ruh-ruh yang lainnya. Maknanya setiap ruh-ruh yang ada menjalankan tugas berdasarkan peranan dan fungsi masing-masing, dan ruh idofi pula adalah sebagai ketua. Ia dirujuk sebagai nyawa atau juga jiwa. Ia dipanggil jauhar awal suci. Dari penjelasan-penjelasan di atas, perkataan jauhar telah kita temukan. Maksudnya batu permata yang bersinar, yaitu secara umumnya merujuk soal ruh manusia. Doa Pinang Raja, yakni sebuah ilmu pengasih yang berada pada tahap jauhar ini, adalah sebuah amalan yang telah mencapai penglibatan ruh atau semangat. Kedua-duanya, yakni pasangan kekasih. Perkara begini selalu disebut ikatan semangat atau hubungan ruh pada video-video yang lalu, yakni berkaitan pengasihan. Pada tahap ini, semua yang berlaku pada tahap-tahap sebelumnya masih berterusan, namun bertambah memberi kesan menjadi semakin dalam dan lebih halus. Kini kesannya semakin kuat, terpatri di hati, tidak lupa, tidak akan hilang, telah tercapai pada ruh atau semangat masing-masing. Ikatan semangat atau hubungan ruh telah pun terjadi. Pada tahap ini cara penyampaian menjadi berbeza, namun masih tidak meninggalkan cara sebelumnya secara mendadak. Bacakan doa Pinang Raja itu sebanyak 1 kali atau 3 kali dan sampaikanlah kepada si dia melalui ingatannya, gerak dan rasa hatinya atau melalui mimpinya. Saya jelaskan seperti di bawah setiap satunya. 1. Melalui ingatannya. Ingatan terbagi 2, sama ada ingatan sedar atau ingatan bawah sedar. Ingatan-ingatan itu terletak pada akal manusia. Akal itu termasuk dalam lingkungan unsur zahir seseorang manusia, yaitu melalui otak. Walaupun begitu, ia masih tersembunyi. Nyata dan jelas nampak zahirnya, namun masih tersembunyi. Itulah akal. Akal selalu berkaitan dengan ilmu atau pengetahuan, namun bukan itu sahaja kebolehan akal ya teman-teman. Akal juga mempunyai ingatan atau memori. Pada tahap ini kita harus menyimpan sesuatu ingatan ke dalam memori bawah sadar kekasih kita itu. Cara ini dinamakan memberi tanda pada video-video yang lalu.
Apabila sesuatu ingatan yang indah tersimpan berulang dan berulang, akhirnya si dia akan terbiasa. Konsep ini serupa dengan kaedah pengisian sesuatu amalan atau ilmu yang baru. Konsep ini juga serupa dalam urusan istiqamah beramal, bersuluk, pertapaan, beruzlah, pembiasaan wirid, membentuk sahsiah, membina kebiasaan atau habit atau seumpamanya. Maksud saya begini ya teman-teman, biasakan kepadanya sesuatu ingatan yang indah, berulang dan berulang sehinggalah ia menjadi terbiasa. Maka akan menjadi sesuatu yang indah di dalam memori bawah sadarnya nanti. Ia tidak akan hilang, telah terpahat, telah terpatri ke dalam ingatannya. Seumur hidupnya tidak akan terlupakan, itulah maksudnya. 2. Melalui gerak dan rasa hatinya. Di saat kita sendirian, akan ada ketikanya kita tiba-tiba teringat, terkenang, terasa di hati, tergerak oleh naluri kita sesuatu tentang si dia. Pada tahap ini, si dia juga merasa begitu. Jauh di mata namun dekat di hati, kedua-duanya merasa perkara yang sama, perasaan yang serupa. Ia terjadi karena pada tahap ini ikatan semangat atau hubungan roh di antara keduanya telah pun berlaku. Hati kedua-duanya telah menjadi peka terhadap perasaan masing-masing. Keadaan begini mudah terjadi pada orang-orang yang dekat kepada kita seperti ibu bapa, anak-anak, adik-beradik yang rapat, sahabat yang karib atau lain-lain. Apalagi jika istri atau si kekasih di hati kita. Jangan abaikan perasaan begitu jika ia terjadi pada kita. Ikatan semangat di antara kita dan si dia telah pun berlaku. Sehingga kan kedua-duanya tiba-tiba teringat, terkenang, terasa di hati atau tergerak oleh naluri masing-masing. Ketika itulah kita harus menyampaikan hajat, yaitu melalui doa pinang raja tadi. Bacakan ia 1 atau 3 kali ya teman-teman. 3. Melalui mimpinya. Pada tahap jauhar ini menyampaikan kasih sayang melalui mimpi boleh berlaku. Saya pernah membuat video-video yang bertajuk doa penggerak tidur, mendatangi mimpi kekasih atau pemanggil roh agar kembali. Ia adalah cabang ilmu yang sama ya teman-teman, namun menggunakan bacaan-bacaan yang berbeza. Ingatkah lagi saya pernah mengatakan bahwa sesuatu ilmu itu sifatnya hidup, bukannya mati. Maknanya sesuatu ilmu yang kita pelajari jika diamalkan kita akan menjadi lebih faham dan mahir. Dari ilmu asal itulah nanti akan terlahirnya ilmu-ilmu yang lain pula. Itulah yang terjadi. Rujuklah video-video itu tadi ya teman-teman agar lebih memahami kepelbagaian dan variasinya. Sedangkan ia berasal dari perkara yang sama. Sebelum teman-teman tidur malam, bacakan jampi tadi sebanyak 1 atau 3 kali. Kemudian tidurlah. Jika benar doa pinang raja ini telah pun sampai ke tahap jawahar, kita akan bermimpi bertemu dengannya. Tahukah kita si dia juga mimpikan yang sama? Ini karena ikatan semangat atau hubungan roh telah pun berlaku pada kedua-duanya. Masih panjang sebenarnya perkara-perkara yang ingin saya ceritakan pada cara ini, yakni melalui mimpinya tadi ya teman-teman. Namun saya hentikan saja setakat ini. Saya yakin video-video yaitu mendatangi mimpi kekasih dan pemanggil roh agar kembali dapat menjelaskannya. Perkara yang sama walaupun bacaan atau kaidah yang berbeza. Begitulah ya teman-teman, insya Allah kita akan berjumpa lagi. Begitu sajalah perkongsian saya tentang sebuah video yang bertajuk Doa Pinang Raja Pengasih Bertahap 3 itu tadi ya teman-teman. Jika suka dengan video ini sila subscribe, like, dan komen ya. Semoga bermanfaat video penjelasan ini untuk menambah ilmu pengetahuan kita. Sekian saja, saya akhiri dengan Assalamualaikum.